adesso... no adesso vorrei stare un po' qua sdraiato Rumi... non voglio giocare adesso... no adesso siamo appena tornati dalla passeggiata... no dai adesso non voglio giocare Puccio... adesso non voglio giocare non voglio... ma siamo appena tornati basta... mi lasci riposare un po' sul divano... Rumi... vai dai smettila... non insistere... dai smettila... adesso voglio stare con questa corda... e con questa corda basta... siediti... siediti... basta... basta adesso eh... un po'... no basta smettila... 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 basta... ssss... ho detto... no... adesso no... adesso no... ho detto no adesso... adesso ho detto di no... Inggrisci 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 Basta